Oh, wow. Pa ui. Pa ui kamu kit tai e, ka gamvah na honin. Ha, ka let thei dan dan chu. Nasa mong mong. Pheng khat jong me khat. Apo a dinga si tel tel a me khat aman thei. Hi pa chop a vom pa hi. Jat chom pa tui jep ham. Ati vang na, ati ai er vang. Pa lhagam tai. Chu, chi ai gi. Adon pa hi. Ngong ron che jong. Malcha me kham set ka kisi doh hon tai. Ngong ron che, ani nge, ani nge. Vetna lang jouse ngong ron che hi. Ai don iti ho chu na. Pot jong bore ni lhingsel ka kinga honin. Chu hi ai don. Hello, sopite ho, welcome back. Tuni jong hi gam hung kilhung kit tan na. Tuni ai hung hin kihol di chu hi ai le. Ai kha jong min tin, ai kha lou jong min tin ai don. Langa nu jong ho. Boxer, boxing a jaona ana. Yan lha ana sata in an ma vovin. Jong le vai kun thei in ahung um kit in. Tuni a ai don. Ai don o, ti di ham. Ai don ti di ham. Chu kan hol kit hon di ong. Lunglut tah in na veu te. Malcha me a tui a tui e. Alu to khun na. Ai pol nang jet na nga thu to. A tui ho ji um lou. Boxer nu jong ko veu. Mai an khet dup pe uva. Hai ha. Olympic nga ka sol va gut hitai. Hai, let's start na veu ti o. Laiya thingphung pa ho. Vacha hon. Aju um a ha chop uva. Goju nou deh duh jeng. Langa vacha ham ham jong kho pon tho e. Kichol lou hela. Kararok, kararok, kararok ti. Chi ho hi, hi, oh, ai don chu. Chu hi tai chi na. An ti ti kha na hi. Vang tan le chi ta. Chi ti la ding. Ti la ding. Ti hin khol ding chi ting le bora a din ting bora a ka het ti le. Chu hi hi tai na ai don chu. Ka hol hon ho chu. KG 1 na sel khat khat hi o. Chu hi ai don hi. Kihu vau tan ding na. Be nga kikhol ji, kivau tan ji. Ai don ti ji vin e san pa va vang chu ka sei nom e. I ho pau hi jeng na hi deuh na ai don chu. Ai don o hi ngal lou le. Chomkhat beh khong phadoh le pha di a. Pon lah hiti a hi kinoh le le a chup deh duh a. Ai ta a don na chu chu. He, hago hung kipan kit te e. Chang let thei dan dan chu ka lu an se kha la chi la. Chi ho. Chi ho hi chu. Mister ai don chu chi. Lai a kho. Ga vau tan le na. Chi hi hi tai. Chi hi tui a, tui hi ni kha nu um diu ham. Ken vang ka du mama e, alu to, nga thu to. Chu hitai na, ai don hung kisun ho chu. Tua hi bora, bora a het ding. Tui a, tui khat ve in vetsah ti mo, na ai don ho chu. Chu hi hitai. Chu, ngai ta, ga choi ta. Chi tai ai don ho chu. Chi kei hol, ama hol keng chai ku tai. Go jong ju chep chup jeng. Upai umlou. Go noi a, go kithoh a kihol jeng a. Pon jong chup bel bul. Kichup lha jeng. Ano vo an bel a hilut kibang jeng si. Pon in tumana, go in thoh a nang la in pal chu. Ano vo an bel a hilut ka jeng ji hon. Standing position a plastic a bu kine ji a hitia hin khu kimang hi bou ong sopite ho. Don ding neh ding jong umlou hiche. Chi tui hi kan kipu hon e. Tui seh seh kidon a pan kila e. Cho hi chu ahoi. Chi pahna ho mong mong na. Cho hi tui chu. Khat ni ga khu tho ti. Cho hi tai. Ai don iti ho chu na. Ban het lun. Pot khat jong ka nga hon hi lai. As bora jong chu alen adal ho ga hi kit chu. Akijung ho. Nga nu jong kho ka den. Jinei chanei nungin boxing het da tan kiti a. Nom mong mong lou. Jinei chanei nahi le. Pathen, na ji na cha, na insung kivet tup tan kiti a, boxing a khet khet na ve ta. Bora vang chi iti ni khuai nga di hi tai mo. Hei la. Tua hi chomkhat khu hung pha jep min na. Laiya chi hi ipi tai. Are, vacha khat hung leng doi. Alet dan chu. Chi hi khaga phung toh kilou ve. Adu hon. Kilou va ham. Khaga phung toh kilou ka sa chu. Aidon hol phat season hin a keini hin ka kichen, kalkum hon hi kum 15 val hitan hitia hi gamla a season dungjuia hol thei ka hol hon a hitia hi. Neh le chah sum le pai ka kihol hon. Kah kah le on, kah kah le boxing a ka suh a hitia chu. Neh le chah ka kichoh ji hon hi o. Chu khu ve vo amai jong khu a boxing suhna. Vangphat bon uma tu geiya vang hi a hatu kikim nalai nai. Chi ai kidon pa hi tu ye. Ati vang na, ati ai er vang pa lhagam tai. Chu chi ai ki adon pa hi. Pa hi tui ki se ne. Chu vang hi ati ai er ho vang hi na. Pa, ana pa lhagam te. Chu hi in kila diu tai marcha me dinga. Khat pa sanga chu tui jo kit ni hi chu. Aidon. Aidon ta kiti hi na. Chu. Chame set di tai chu tuma kilheng doh di hi ja di kan la doh ta in na. Aidon. De panga phone kan na di kisim lou le. Na ho supporter ho, ei ngailu ho, viewers ho jala hi. Kibui lheh jong le na. Video kan sim ji ji hi o. Chia chu phone tho ta in na ve ji ve. Gamla kimanchah video kiti ho hi. Asem dinga aha aha. Ave hon alup mun atou mun a. Ave le nup ma nup. Hijong le. Kimanchah dan ho chu ihung kivetsah jiu hin. Phone tho ta in pan lou te. Goi tan tan di hi. Chila le tai. Lai ka hin chia di ka la doi. Aidon. Aidon o, village, village. Pot khat ka kinga hon tai e, bora khat, bora jong hi kijung te ga hi kit. Aidon. Bora jong hi let na let hi, 50 val pot hi. 50 kg chu val pot hi, khat a i het sa le. Pot khat ka nga hon in, tua hi khat ka hol kit hon de. Nanga. Nanga kiheng lou lai na. Pot khat lhingsel chu kan nga hon in, khat ka sem tup hon tan tua hi. Pot khat di ka hol kit hon de he. Chi hi tai e. Bora jong kijung te ga hi kit. I het lai chana lut, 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 lut jeng. Tui beh ga don de he. Don ding ne ding dang la kinei pon. Tui hi don de he. Tua hi pot khat hi kan tup ahi tan, tua hi pot khat ding ga hol kit de he tai. Tia hi gamla a hi season dungjui a kimangcha a. Toh thei kitong a, hol thei kihol a, sum le pai kihol a na, kimangcha ji hi. Lai hung hi papal themkhat ka ga mu e. Papal umlou ding tam kiti a. Na um nalai na bo. Ni khat ho kimu tho di dan. Papal. Kong vale na chu ka ga mu e. La lou di pa mai ka sa. Langa jong um a mun gam te. Mun lha gam ta ho lai a ho. Thinglong a. Ahin pa ui jong a um kit in pa chop. Chu hi pa chop hi na. Chu hi pa ui. Ban lo lo di eng. Plastic khat bon kana kipoh kha. Mun gu gam te. Pa chop ho. Ban koi hal di hi eng. Ban lo hal hal di hi eng. Pa ui. Chu hi pa chop. Nal de du ho na. Chu hi tai. Chi kang pa dan e. Amun lha jong um te. Ish. Chi tai pa chop chu. Oi pa ui jong cha cha na na. Ban lho lha lha di jeng e. Tai ban plastic ban kana kipoh kha a phai. Lai kom sunga ka hung valut le. Aidon kihol. Ka tu kha kha na chu papal. Lai ka sa kha vang papal ka pu hi. Ban khai chop di hi hing. Hui. Lai muna hi bol ti di ham. Khat len tah khat na um kit in a thu lheh jeng. Tui vang atam be hi lai. Chi hun e veu ven. Nasa mong mong e. A thuh dan dan chu ji um lou. Kokron che i ti ho jong. Dim jeng e. Chu ve uvin. Kokron che. Ish, hoi thei dan dan chu. Kiban si si de. Chu hi na. Kokron che. Tui a, tui he. Chu hi. Bol panga hi um a hi, chulai khu bol ahi tan. A thuh lheh jeng. Tui hung tam doh mong mong lang le hin lang ki hi. Lang ho ki he pha te di hi. Kokron che jong a ning e. Mukbang a jao dinga kisi de hi chu. Hoi thei nge set set ni. Chu hi na. Thao a iga kan ngoi chu. Bu lut jot jot jing chu chi jal a. Ka khut, ka khut. Ngo ga kisi te. Mukbang a jaosah ding e. Hi pachop a vom pa hi. Jat chom pa tui, tui jep ham iti ham ka he he. Koi to. Lhong lha doh hite. Aidon ka holna hon a. Ka mu mu hon hi ka ga la ji hon hi. Be tip tu jeng. Plastic. A kang pa te chun hoi si tui dam. Bing jong hi ka den, ui lut ha, ui pot ha. Neo lai hi le. Tuma sanga chu, neo a pat na ama hin mit je kho chin hi a. Mitje hi an dalha a, ui pot ha, ui lut ha, bing lai ta a. Hao gu ahi di dan che. Bandage abeh a, band-aid. Sai anjang farm kibol abang jenge. Chi ve jeng uvin. Aga ho na, aga to. Apa akop jeng. Pa la la jengin aga jong kithet dim jengin. Neo behseh na sai anjang nasah u hi di dan. So, lai a hi bil chang a um ahi. Sai anjang lovers na um uve mo. Na um u le na hung kipoh thei uve chi. Pon se kei a hi na. So, sai elephant anjang. Ngongoron che jong malcha me khamset ka kisi doh hon tai. Ngongoron che, ani nge, ani nge. Vetna lang jouse ngongoron che hi. Ning mong mong hi. Pohna di umlou phat na malcha me ding kham tu jong le kati hon a. Oh, wow. Pa oi. Pa oi kamu kit tai e, ka gamva na honin. Ha, ka let thei dan dan chu. Nasa mong mong. Pheng khat jong me khat. Apo a dinga si tel tel a me khat na man thei. Lang anui langa jong a um e. Ading go he thing hi. Kom sunga ka gamu. Ga ve mong mong uve. Alet thei dan dan hi. Pachang ham. Pachang ham. Wa, gala chu pa ui ham kati le pachang jo hi di dan hi na. Pa na kibe khat hi na bi nga jong chu. Pa kalal to chun na ben e chu kibang che jing. Chunga jong. Lang anui langa jong um e, phungbul langa jong. Ding go hi na che. Nasa mong mong. Wow, wow, wow. Koi kati u phiang khat jong chu. Val ve se. Uish, mun gu ta hi la, na. Ni a thei hi di na. Ipi da ni mu. Ang kikhen le hin, ana choi to, hin choi to, sai lang na. Nanu in lai va le rice cooker a. Eish, mun gu gam ta hi la. Pa ka lo hun hi. Che ti. Mun gu gam ta. Dai chunga pa. Pot jong bora ni lhingsel ka kinga honin. Cho hi ai don. Bora lin pen pen kijung le lu jeng. Phatah a hetsa le 50 plus ahi jeng e. Laiya pa kamu hon hon na. Ka gamva na hon na. Pa ho chu hitai chu. Pheng lit thi jong chu yo. Tip tip hi jeng e. Si hal hal le. Me khat hitai. Pachop jong um. Na hi. Kokron che kiti ho pachop. Ti ho. Pot ka kinga lhingsel hon e. Pathen lungset jal a kum 15 val lang hi gam kivah ahitan. Tuni chan gei hi Pathen lungsetna. Poh di helou a ikile na hi. Um behseh, um khalou ti di hi jeng. Kilel lheh, kichol lheh jong le hiti ahi. Kilol vah hi jeh a chu, iva ilo diu ham na. Pot poh di lhingsel ikimu a, ikijoh a, sum le pai ikihol a, imu thei le, chu chu. Kipa ding, apha a gel di hi jeng e, ong, hinkho chu hiti jeng. Hiche ho hiti a phat seh a kapoh hon hiche ai don. Hiche ho hi fruit that that. Two boras ai don. Ok. Go jong khatvei le ju, khatvei le pha, tua hung pha kit. Tua hi kache hon di tai, laiya hi kalen lha hon di tai. Kipa um lheh jengin sopite, video patna pat achaina gei lunglut tah in ve ho chunga kipa thu kiseiyin, keinin jong pot full thet thet in kan kinga hon tan na. Bora khat khat kan poh hon ding tua hi. In lang kan thi del hon di hitan go jong. Khatvei le aju in, khatvei le apha in, ni adai chavai jengin na, che kapot hon hitai jong. Kipa um lheh jengin aban le jong video dang dang in sem kit na diuvin, Pathen in damna in eimapui uhen lang, damsel cheh utin, thanom tah in pan la jing utin, damsunga chu itoh diu, ineh diu, ineh diu, itoh diu, chuchu hi jeng e ong hinkho chu. Life is hinkho, hinkho is life, che kapot hon he. Ok, bye bye. Thank you.